Mae'r planhigion i ni'n tyfu yn yr ardd i gyd angen tir ffrwythlon i ddatblygu yn llywyrchus. O bryd i'w gilydd, mae angen cyfoethogi y pridd gyda gwrtaith sy'n cynnwys y mwynau angenreidiol yna, nitrogen, phosphorus, potassium a llu o fan fwynau pwysig eraill. Achos, dros amser, mae'r mwynau yna yn cael eu cochi, wrth bod gwreiddiau planhigion yn llyncu nhw a hefyd wrth bod glaw yn golchi nhw mas o'r tir. Mae yna fyrdd o wahanol gwrtaithiau ar werth, yn cynnwys yn fras yr un mwynau, ond mewn gwahanol ganrannau i siwto'r gwahanol mathau o blanhigion. Mae gwrtaith ar ffurf peldynu fel rhain yn gyfleus ar gyfer planhigion sy'n tyfu am gyfnod hir mewn potiau. Rhai pelenni yn rhyddhau y mwynau ar unwaith, eraill yn meddalu y difa yn raddol, gan rhyddhau y mwynau yn araf i fwydo'r planhigion dros gyfnod estynedig. Fel bod ddim eisiau poeni am fwydo'r planhigion eto am weddill y flwyddyn. Mae'r pelenni hyn hefyd yn addas ar gyfer cod ffrwythau. Ond pidwch wneud y camgymeriad o wasgaru nhw yn rhy agos i foni'n y goeden, achos lawr fan hyn, dim ond gwreiddiau mawr trwchus sy'n bresennol. Yn hytrach, gwasgarwch y pelenni mewn cylch mwy eang, bant o waelod y goeden a mor bell am ar canghennau yn ymestyn uwch ben. Achos lawr fan hyn, mae'r mwyafrif o'r gwreiddiau bach main yna sy'n llyncu y mwynau pwysig. Mae gwrtaithiau ar ffurf hylif yn gyfleus iawn i fwydo amryw o blanhigion. Dyna gyd sy'n angen wneud dan amla yw llanw top y botel dan sylw gyda'r hylif ac yna i wanhau drwy ychwanegu mewn i'r swm priodol o ddŵr yn ôl y cyfarwyddiadau ar y botel. Ond gofalwch bod yn wrtaith organig. Gwech osgoi mathau anorganig neu mae yna berygl o roi gormod ar y tro. Fydda'n annog tyfiant rhy gyflym, gwan, meddal, sy'n agored i gael ei hyntio gan glyfydau o bob math. Mae rhoi gormod hefyd yn achosi y gwreiddiau i gymryd mwy o ddŵr mewn, ac yn achos llysiau a ffrwythau, mae hynny yn gwanhau ychydig bach ar eu blas nhw. Dyna pam mae llysiau a ffrwythau sydd wedi tyfu mewn dull organig gyda gwrtaith organig yn blasu'n well. Cofiwch hefyd i ychwanegu deunydd organig swmpus i'r tir i gadw strwythyr y pridd yn dda, fel bod gwreiddiau'r planhigion yn gallu tyfu'n llywyrchus. Dyna pam mae tail wedi pydru'n dda, neu compost gardd yn bwysig, bod eu cynnwys nhw o fwynau yn gymharol isel. Yna mae un math o blanhigion yn cynnwys rhododendrons, camellias, blueberries, sy'n angen pridd asidig i alluogi i gwreiddiau nhw i gymryd y mwynau mewn. Ond i osgoi y ffwdan o fesur bob ffwdwr mas yn ofalus a'i cymysgu, mae lot yn rwyddach i ddefnyddio gwrtaith fel hwn, unwaith eto ar ffurf hylif. Edrychwch am y gair ericaceous, sy'n dangos i fod yn addas ar gyfer planhigion pridd asidig. Wel, mae'r holl sôn yma am fwydo planhigion wedi codi want bwyd arno. Felly, mewn i'r tŷ a fi nawr i gael disgled o de a rhywbeth bach ffein i fita. Dim byd tebyg i'r pethau hyn allai sicrhau chi.